Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Eh, ubushiku bufwile nsofu nelya shilibapo lya nsofu mwe bena Zambia bane ilukeni ilukeni inshita tufikilepo namumona mwe bene filecitika ubuteko ubwalipo nobulipo mufwile mwalolesha ni bani abalecita ifisuma e kwati okay ifwe ba PF ine miya mwe PF but fwile nalolesha bushe chipani chesu niwe nshi tulesendela muli planting nga mwalolesha filecitika muli chino chalo aba if aba ba imwe mjamba ijakasi baletele fe comedy eka eka balelanda tili branding bushe ni branding ibalecita rebranding tekulanda pa muntu uleteke chalo uyu echeche rebranding tekulanda pali mausampa rebranding tekulanda pali ine Mr Ground no ichipani we need convention ibukisheni fu mwalechita imwe mulonse mulelandalanda nga bwacho oluchero lumwe apa media eh eche chalenda ukalenda uka no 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 tema politics ayo imwe bakafimfita baputi bamapiete mwefimpobosa imwe tema politics ayo go pa ground mumwe na structures nga mulechita rebranding bushe wadi ilishani constituency ilishani branch ilishani rebranding muli afe ndalama ku secretariat kula rebranding every day muli afe mpya shama MPs remember ba ama candidate bali lipile ndalama ama 200 pin mulelanda ti convention tatwa why tatwa kwatile convention nishi mwatira lawa tiwalipira ama 200 pin eh Please twapapata we need convention nga mwakano kubika ku convention nde chitobe chipani nde chitobe chipani we need convention convention ilefwa kwa muchipani chesu ililine I'm warning you those people mwe bali kuntanshi ba Edgar Lungu ba Chilangwa ba Given Rubinda na ba Davis Mwira ni mwa una ule chichipani mwaletera ma criminals bakabora na bapompwe umunenu muneni apa alenda file moneka aya kufyalo ko file moneka debt restructuring mwalela ndio teti pite eta kapite nibanga ba president kulingana nefu abomba inengana alanda tale bomba na ba UPND careful ngana alanda tilo muntu na bamfundinga ba opposite ba, ba ruling party I'm warning you those people mwale chita attacking inenda tashefire chitika right now bali na leta ubuyantashi muri kino chalo because debt restructuring chimona kwati wawepo kwalipo kaloni 100 million ero baisa kwebo kweba iloni wapo 100 million wala walelipira limbati 50 pin per month ero bako wacho kuleta fe one kwacha ucha uchu afiro kutasha nimo fyonse mule susha teta pali fo ilita no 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 tasheni nishita mwa ipisishe that's why ndanda na butane muilete we need butane mu parliament muja because imwe tamukwete manifesto byonse muleta fe criticize criticize what kind of leadership imwe bali mu mjama ichakazi debt restructure na ibomba na itwafa one impyasha twale twale lipira twalambo kulipira kanono which means shimbi mpyasha kala yako kulifimbi budget muleta sha fyonse imwe lyonse kula sushafi ero apere na apusa fyonse mulesusha aleta free education fyonse mulesusha inenda sambilira badimo fyonse tamwatarata shapo noma eri branding yo imwe li branding kuchita attack uteko buleteka kuchita attack ama ministers what kind of leadership file mwachinja I'm warning you nende for convention inapa kutasha ndatasha remember imwalo mwaleba imwalo mwalenda uka mwalesenda ba musician mwalesenda maule ukuya kufyalo benefit nshitwa tolelemo uyo alenda file moneka pantu ngaenda file moneka nokumoneka kuchaendela ngwati 500 million times na kwa tensambu because file moneka chalo ale kule chalo ine fya ume debt list na puishe lyashi te fyonse mukupulukuta pena saina mayiro ati fyonse fibe bwino fyala bafye bwino fintu economy yala bafye bwino imwe kwa 10 strategy yako isa mu challenge lamo not kula mu chita attack. Pangeni ama strategy, twalacita shani rebrand, not nga bwacha mwamupanga ama propaganda, mwamufoja amapepala yakwe, lyonse mulelanda pali ena. No. Imwe ico mufwile ukucita, bweleleni pa ground, bushe twalushile shani ama election? Ma cadres nangu ninshi? Mwalelanda cani pa social media, but pa social media mi wina ama election. Mukesa muwina shani mwe ba Edgar Lungu bali misepele nobo mwalelya nabo ifyakulya. Mwalesenda amaulu ukulaya ku fyalo ukulaonaula impiya sha calo. Uyu aleenda filemoneka nangu engasenda abantu 100 kuti twamona ati aleleta ama investors. Iyi that's why May ama investors balaisa more because balikwata question mark ba investor. Balelanda twalaya shani mu Zambia, moneni inkongole bakwata. Ama company yalaba so economy yalaba fye bwino. Nomba kwateni strategy twala campaign namo opo twala tukesa mu challenge shani alileta free education twala mufumyapo shani pala debt restructure inaibomba ameni kupanga plan B not mulesabaila fye nga bwacha wapa media wamukutata ketete wala muntu ulya kale ale mitamba fye ale milolesha fye filya fyonse fyo mulecita ena alebomba ine nimupele nsambu kwenda aleenda fili fye best taleenda ukonaula no aleenda filemoneka ubyantanshi bulemoneka nabomba pa 100%. Keep it up, Mr President. Epashi pakwika job well done. Ine natasha 100%. Opposition tekwikala fye muchalo lyonse kulata criticize ulele fyonse kula blame fye blame pakutasha muletasha NAPSA nibange mpya balefu kulasha NAPSA ida mwalitashapo fyonse fwachita muli criticize debt restructure eta yakapite naipite yote namufula fye kuta investors balaisa more because balikwata question mark ba investor balelanda twalashani mu Zambia moneni inkongole bakwata ama company yalaba so economy yalaba fye bwino. Nomba kwateni strategy twala campaign namo opo twala tukesa mu challenge shani alileta free education twala mufumyapo shani pala debt restructure inaibomba ameni kupanga plan B not mulesabaila fye nga bwacha wapa media wamukutata ketete wala muntu ulya kale ale mitamba fye ale milolesha fye filya fyonse fyo mulecita ena alebomba ine nimupele nsambu kwenda aleenda fili fye best taleenda ukonaula no aleenda filemoneka ubyantanshi bulemoneka nabomba pa 100%. Keep it up, Mr President. Epashi pakwika job well done. Ine natasha 100%. Opposition tekwikala fye muchalo lyonse kulata criticize ulele fyonse kula blame fye blame pakutasha muletasha NAPSA nibange mpya balefu kulasha NAPSA ida mwalitashapo fyonse fwachita muli criticize debt restructure eta yakapite naipite yote namufula fye kutasha namufula kutasha imwe lyonse kwisa fye pa media oluchelo. No, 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 no. Mwalesenda amaulo kuya ku fyalo ama empowerment mwalepera ba musician yaba kwi ama empowerment indalama mwalepera ba musician chakwe bali posa kwa amano kulolekesha pa chalo cha Zambia babecho balefwaya kona ule chalo nokulabula empya okulapela ama slay queen ukulabula empya okulaipela fya ama contract. So tulefwayo buyo mbuya ntashi ukonkanyepo ichi ichipani nga chakwa chibale chitali brand mwishina lya bayimu mjama jakazi ndiye chitoba amaka nkwete yakutoba echipanine. Those people mubale chitatakine muleka morning you ningufuwa mule ntumina amafoni mukula nta threatening kamituse mbindi bali alebomba fye bwino kulingana na opinion yanje nkwete imwe nga mulefo kumufumyapo ambene ama strategy twala mufumyapo shani debt restructure inaibomba tukesa mufumyapo shani free education. So nchikwate nefingi fyakula otherwise mulesaba ila saba tamukwete manifesto apa kwambira tamukwete balubinda langu nkwata pa press briefing mwaliona ule chichipani ba Edgar Lungu pali winga bavotera baliona wile chichalo baletera ma criminals bapompo basakala bakuba bakabwalala bapompo mushibira nzala nomba wow why mwala basupportera na futi babwere baletere kadalism katsinda nomba tatwaishibo bachita muri chicho ichi chipani abantu balecula balekomena ama business fyonse benanga walanda ko ni chikuya umo munabo takwali okufala ligada apa abantu balefala ligada ichalo muri peace kawalanda cho ground ale bomba. No, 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 tapaba kwa bamfandinga ba UPND ndelande chichinko kulinga no fonde mona inanshisa sana ronse pa media mbomvya ama voice note lelo nenga naisa pa media nishininkwata ama point no fonde mone chalo kuntashi teti muteri branding nefimpobosa ba makunkutu baputi ba mapiete. So nga murefu okuchitali branding lekeni kulanda pali bali imwe concentrate pa branch nangu kwisa kuno kwene kumafamu okondi mwaisa mwambo kulima chapwa mwaita kwa bena mupalamo na mafamu twala wina shana election 2026 fertilizer na bambo kupira mwana mwana mchallenge shana increment ama civil servant alepera na ama student baleta shana nomba mwana mchallenge shana kwatenya mano. Teti tukane ukukwata party president, imwe mulenge bati mwalipoka ama 200 pin elo muleta bati jana twalafyumfwa shani? No sense. What kind of leadership? Fyabupuba ifyo. We need convention. I'm warning you. Ndesa ku Lusaka uko, ndesa nkumituse mbindi. Natumfwa ilyashi lya corruption, natumona baimo mujamaichakazi nabema nabamba okusabaila every day yo mu parliament yo ba Rudin baleta intimidate ba opposition. Nani baleta intimidate? Imwe bali myebele nga wali babweshe ndalama, tamwalefu kumfwa. Imwe ba ACC ni ntchito yabo, lekeni babombe ba ACC, please. Twapapata ichipani mwaliwonaula baimwe mujamaichakazi balungu baletela ama criminals. Imwe ubuteko bonse balafwailikisha government machinery, ni government machinery, lekeni bombe, lekeni ba ACC babombe. Teti umuntu ni kansela afola 3 million 3 pin 3 3000 kwacha ukwisa kwata ma assets yonse yalya, ukwisa kwata ulupya lonse lulya. Imwe banga abana bakwa HH abaile outside country, shinge mpya bakwata kesha ba HH balibomba nikale bambira ama business nishi bali abaiche baji. Umuntu kwisa fe muri 3 years, kansela fe 3 years aisa kwata ma asset yalya. Abana babo bena abana baba Edgar Lungu bapene fe bawishi baba ba president kusa baba billionaire. Mwelesa wesu nangu tabalandapo bwena shimwe ndalama, lekeni tulelanda ifwe tulandila kwa bantu tesha genuine. Shile mpya bakwata balya, shile mpya mwalibo ufuntungu. Teti umuntu alefula 3000 kwacha ukwisa kwata fyuma fyonse filya. Elo imwe muleya ye ba ruling party baita intimidate ba opposition. No, mwalibe ndalama. The fact, mwaliba tamukwete akabukobo kabepesho tieni ku convention, not kula chita attack ba ruling party. No, lekeni ba ACC babombe emilimo yabo. What kind of leadership? Lekeni babombe ba ACC. Imwe mwalebula mpya, muleipela ama contract, mulebula mpya umunenu nama jobs, mwalelipilisha abantu pakuchengera fe civil servant 15 pin 10 pin. Mune muna kwati fya mwana filafu mwalechita civil servant pakuchengera mpya kubula 10 pin 15 pin abosha. This time abantu baleingira amachito. This time abantu takuchita fya na mupepa kuyasanga mashina. Balungu baletere dictatorship. Prime TV baisala Prime TV finshwe post baisale post baisala. Lelo nomanga tulela ndatyo ground ale bombana ba UPND. No, ine ndande chishinka ndande okufuma panshi ya muti. I don't care pantu mwali kwa tempia mwaletere dictatorship. Balungu mwaletere ma criminals. Umunenu mwamwikete mikuyinga, umunenu mwamwikete mikuyinga nango abene bamunina ne mikuyinga mwabekete. Elo lyonse nga mwaisa pa media lyonse kulanda teo ba ruling party baita intimidate ba opposition mu parliament. Lekeni ifyo tulefwa buteni bwele mwaliona wile chichalo. The facts are kwati mwalibe ndalama nimo bapompwe bakabolala. So lekeni abantu balelanda, lekeni baisisi babombe ntchito yabo. Tetu umuntu akwata ama assets ali abombele kwisa epo fena ngwine bolero na shitala Cruiser kuti baisa ba ACC ground abomba kwisa pa kuti ashitala Cruiser noma ine mulefu abela bakonka bali myebera tinga wali balete ndalama, bali myebere nga wali balete ndalama. Ine ndedabwa sana namwe balelanda te yo tabaka kapo bakamikaka. Law ni law, law ni law. Tetu umuntu akwatera ama properties, umuntu aingira fe muri bololo yalimbi 3 years. Even ba Edgar Lungu baikala 7 years pa office pada tapali kumbyeko babombera apart from buloya na bushani bati fyuma bakwata nga wambo kupendo kuma kunse ya fyalo fyuma bakwata nichi fyo kwena nilesa fye. Ero imwe muri this time I blame na macheche zabali mkula pepa kuli balungu ati balungu shanja. Ero echeche bamwikete nishita mwalera kuli balungu ati balungu twapapata echi muri echi mufumye mwe macheches baja paso mwe muna baba poke fipe baya mukube chitako fe wanyawanye fipe bayikata mwayo lubiro kuli balungu ati murefu kama mure bapeperera baletere bakabola alabo baletere bapompwe basakala bo baletere baliona ule charo baletera ama tribal marks abantu baletera ama criminals. Efira ndela ndana bamuninane bamuninane tekwesho kusangwa na ba nabo ba mjama ichakazi because imwe bene imwe tabamifwanga tamwaishiba balalanda ku private kwati uye walenga tulusa ma election pantu aletere tribal marks. Nimwe bene bebe fene bananje baba imwe mjama ichakazi baba bene abantu basangwa na bati bakambwili na baba bene ba banani kani ba GBM e balenga tulusa ma election ngatamwaisha nomba lero mule butukana bolubiro. Bantu abo te bakusangwa nabo. And that's why I trust Mau Sampa 100%. I support 100% Mau Sampa because Mau Sampa elyo aile panga icipani talandilepo amashiwi ayabi kweba ba Lungu. Mau Sampa elyo apangile icipani tatalile bomfyapo umusalulo kweba ba Edgar Lungu. But nimwe bene mwaponeshe PF nga tamwaishiba. Elo lelo muleisa ati eh ifi ne fi ne fi. No. Iwe mwana munta we ulesoka ground ati yo mwana munta ifi nga waleka ukulanda pali ba Sampa nkaleka ukulanda pali ba Chimba Kambwili. I'm warning you. Because ningufwa tuma audio tobo tolelanda ati ba Mau Sampa balile 2015 ba Mau Sampa bailo baile 2015 balilandilepo amashiwi ya tribe kwebe chalo ba munina ne yonse everyday nga baisa fe pa court jonse kwamba kulanda pali ba Edgar Lungu na tribal remarks bala kwatashana mavoti ku Southern Province. Okay, kwati okay, Sampa alile tatulekana, but Sampa alibomfeshepo amashiwi ayabi kwa ba Edgar Lungu, but Sampa alibomfeshepo amashiwi ayabi kulanda pa ma tribal remarks. Mwalasanga ati answer tapali. Mwamonaka? Talandapo amashiwi ayo kwebe ecalo mau Sampa. Sampa, that's why abantu bamutemenwe ecalo conse. Alelanda ifishinka elo telefwa alebomba ngo musungu because otwali ni constitution. Alikonka constitution ya party. Landa pali ba Sampa nkaliko kulanda pali ba Chimba Kambwili. I'm warning you. Because ningufwa tuma audio tobo tolelanda ati ba Mau Sampa balile 2015 ba Mau Sampa bailo baile 2015 balilandilepo amashiwi ya tribe kwebe ecalo. Ba munina ne yonse everyday nga baisa fe pa court jonse kwamba kulanda pali ba Edgar Lungu na tribal remarks bala kwatashana mavoti ku Southern Province. Okay, kwati okay, Sampa alile tatulekana, but Sampa alibomfeshepo amashiwi ayabi kwa ba Edgar Lungu, but Sampa alibomfeshepo amashiwi ayabi kulanda pa ma tribal remarks. Mwalasanga ati answer tapali. Mwamonaka? Talandapo amashiwi ayabi kwebe ecalo mau Sampa. Sampa, that's why abantu bamutemenwe ecalo conse. Alelanda ifishinka elo telefwa alebomba ngo musungu because otwali ni constitution. Alikonka constitution ya party. Ba mundubile nangu muye mu parliament mulana ba deputy bara ba kampiongo ba. Ba is illegal. Nani wabavotere para pa chief whip? Opposition leader. Nani wabavotere para? Fyonse fya illegal imwe fyonse muchita fya illegal. Fyonse fya illegal ma meeting yonse ya illegal mukwata. Tamwatala bomfyapo fye fya fitunturu. That's why Guy Scott mwamutitire wanyawanya because Guy Scott ali konkere professional line constitution. Mwaemya fya maboko ati na Peter Party President Edgar Lungu. Na wala taba Davis Mwila aleta na bakanduru. Fish twarusa ama election. Twaleta ba Edgar Lungu wale taba Davis Mwila barushira kuri independent MP. Ero nga walanda at ground ali umbana wa UPND. I'm warning you those people who are attacking. So yo mwana munta, we ulelanda mwana munta ati, ground bakambwiri fine fine fine. No, leka, ba Sampa wila babika mufya bupuba. Sampa ale bomba ngo musungu. Sampa talanda pa mashiwabi umufumye mu mulili lya Sampa tantuma point ati kabe mkulanda fipa chalo kabe Sampa ibombera fi. Inenda tasha Sampa because ewa ndipilira ma lawyers bala ku court kula kumilando na kwete. So yo mwana munta iwe ule sabira pali ba Sampa nga waliko kulanda pali Sampa na aliko kulanda pali ba munina because ba munina ni fingi barufyanya ku chalo. Fingi barufyanya ba munina ne. So I'm warning you because niwabo wewe watilanda ma voice note tulanda to ba Sampa ba Sampa ba Sampa. Udi abena papa gunasa abena Max Otungu yala matiko balelemba yala mashuba lebo mfa mwa mwana muntu pali basampa mulenja tinalamire kaimo tetimire kazilonga zinamukonkanya pokulanda mashuba pali basampa na ine wina alakonkanya pokulanda mashuba yalelanda bamuninane apa pena mfikire ni pane mbene mbo mwenso tapali nende konkanya pokulanda mashuba yalelanda bamuninane Mwa tamupate manifesto muchipani mwala kampeni na shani bamuninane okay lyonso le tataki basampa lyonso le tataki ulele mba matiko abipali basampa. Wiposa amano kuli basampa, basampa baleke. Wiposa amano kuli ba ruling party. Wiposa amano kuli ground. Go back ground mwana muntu usiteshina laba candidate wole supporter. No chukula chitataki basampa. Usha ground ukukwatire manifesto yako ya baba amashu yaba muninani. Kabye pa ground wati ba muninani echo balela ndira amashu ni fine fine because eba ponesha PF. Nombo le fanga na landa tio bantu ba muninani alankalipira ine ngana landa tio bantu ba muninani ground ale ona ba muninani. Kulande fo balelanda bene balelanda ati lungu ni pompo ni kabola ala ni sakala. Bene balelanda ya mashiwe ushende bepa. So inenga na landa na yo ambukula landa no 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 I'm warning you. So ichalo chilifye buna patifikire. So ngamleta li branding ambire ni kunchi pa branch, pa ward, pa constituency, mwisa na pa district, na pa province, na pa nation. Not the branding mleta ataki uteka. No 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 no. No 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 no. So banyama politics tuishiwe fya kuyasenda. Nga wachita attack Sampa ushi wati na nende kumamo. Nga wachita attack ground ushi vana yonde kutuse mbindi. So bakalamba cheni tusende ama politics asuma twilachita fye criticize ichaisa mwabosa mwabosa no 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 Sampa atalufyanyapo echipani elo mwe balelanda cho Sampa alitwala echipani ku court Sampa atwala ba Given Lubinda na ba Chilangwa bala abantu bala tababapo bwino bala abantu bala tebakwata imitima ishisuma elo tulefwana nabalebafumya kwati bafume muli chino chalo ninshi bafumina muno bakaiza zuru ndefwa sana mwe baba ku defense uko aba abantu ninshi bafumina mu chalo aba bakaiza zuru na ba Chilangwa aba abantu belafuma mu country kateni ama passport arasungeni belafuma mu country na papata aba bantu aba ba Chilangwa na bakaiza zuru why kula bapera mu passport those people aba Chilanda balungu ma criminals tekwesha kubapera passport sungeni ama passport yawe ikateni graben fyonse pokeni nibakabona aba bantu baishilele anda balungu banyona ule chalo monene fu baona wile chipani monene fu basitishe chipani nomba balungu ne bumba lya baona ule chipani baimo mujama ijakas damye batu baimo mujama ijakas te bantu bakutrust aba bantu aba nibakabola la ma criminals bali temona propaganda mune muno fore fota masignature aba president te mina ndisho baletelesho baleka kuwa ine ndalanda lyonse ine shipitana mumbali me I don't get pantu mwali kwa tendala mandande tufuma pansha mutimandi so banenga muletali branding ishibe nofuma kulabomba nochikulala ndafi hey, ground Sampa hey, no tafya myafu mwana muntu aureke kulanda pali ground. I'm warning you. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.